Yeah, wah gwaan, a mi, good gyal Ataz. By time unu see da video here, mi father get him FedEx dinner, FedEx to him. Because mi notice unu, yuh know, unu don't mek a big deal when a Father's Day, but when a Mother's Day, mothers get basket, all kinda something. So, although mi deh a foreign, mi a go look bout my father dinner and mek him get it, yeah? Mi a send it to him by FedEx. So, today now, mi a go sort out some something. So, see mi have mi ingredients dem, yeah? Mi have mi things dem mi a go use and cook mi Father's Day dinner and send off go gi him. Happy Father's Day to di good man dem. Di good man dem weh really a play di father's role. Yeah? Yeah, happy Father's Day to unu. All di uncle dem, all a di grandfather dem, all a di stepfather dem, all a di church bredda dem weh a play di father's role. Happy Father's Day to unu. All a di man dem weh tek up jacket, happy Father's Day to unu. Mi lef out nobody? Once unu a father, happy Father's Day to unu. Big up unuself. Ataz from One Big Irie Family seh dat straight. I'm out.